'S tu fhèin a th' ann, eh? Ciamar a tha thu? 'S càit a bheil a' bhèibidh? Ò, tha e seo, tha Caroline dìreach a-muigh a' bruidhinn ri Dad. Ò, tha ise seo cuideachd, a bheil? Mam, feuch gum bi sibh laghach rithe an-diugh. Tha làn fhios aice nach eil thu uabhasach measail oirre. Agus tha mi sgìth an sin. Tha i a' dèanamh a dìcheall, agus chan eil e furasta dhi a bhith an seo. Chan eil fhios agam cò air a tha thu a-mach. Tha mise an-còmhnaidh laghach. Hello, Mary. How are things with you? Oh, hello, Caroline. How are you, dear? Agus hello, Mabel. Seall, tha thu a' fàs cho mòr. Trobhad gus am faic Granny thu. Ò, tha thu àlainn, nach eil? Tha. Ò, tha thu cho scrumptious, gu bheil Granny a' dol gad ithe. Ò, tha e coltach ri athair. Agus nach eil sin math? Oir cha bhi thu ag iarraidh a bhith coltach ris a' chreutair ghearrtha a th' agad car do mhàthair, cha bhiodh. Mam, tha Caroline. Oh, no, let her, let her. It's such a nice thing that your mum speaks to the baby in Gaelic. It's so important. 'S e òiseach a th' innte. Tha sin ceart. Faodaidh tu fuireach còmhla ri Granny ma tha thu ag iarraidh. It's so important that the baby gets to hear Gaelic. And that's why Seumas has been teaching me it. And I've been doing online classes for ages now. Yes. Oh, Mabel. Tha an t-àm aig Granny a beul mòr gòrach a chumail dùinte, nach eil? Tha. Tha.